Tunup aytam salamdı, jum kaldın elin amandı. Desem kol çappaysınlar, uyat kılıp doğan adamdı. Handan halkını aydan salamdı, aktalalıklar amandı. Bular cavıla kol çapçı verdi, düşünüp alıp avaldı. Bakılda vırda bereyin, baykağıla çamandı. Hırıstığın eldin aldığında vırda vayenne kalamdı. Men bir nersen aytıp bereyin, kuykum koşup ırmak ulaştın alıp gereyin. Düğününü topon kaptasa, ekelen uru kalat deyt. Biri talastıklar bolsona, biri bolso sayak deyt. Talastıklar suğa çökmese, sayaklar talastıklardan üstüne minip alat deyt. Bulcak udu olup bakırdı, jaktın okşayt jamak kep. Emi men uqqanım aytıp jatamın, bul uzun bolgon talaş kep. Jaң ele jaңı gelgende, meni barçın ağam gel dedi. Baldardın ökül atası, Hadıl Mırza canadan aftan dilde, ağam baralardın aytıp ber dedi. Bir özü jum kaldım bolot akimi, bir ön ataktı biznesmen dedi. Men aftan dil ağavızdın aytayın, ankenin hakim ağavız al bul jelge gelbedi. Emin aftan dil ağаңırlardың ukkun mendegi. Men sizge jamağındı bereyim, bir o algandım bolot bermegi. Atayın gelgen geziniz bugün jaşlarga bata bергeni. Halbette sizde adamga jakşılıkты turayın. Jaratkandan jalvarıp bugün toygo gelgen soň, ırdayınçı şаңданıp hak dilek aytıp getügö. Hak konuz geldim karmanıp, ırdayın emi çaçılıp, hankeni sayran törünü barıңарды batırıp, içine barın çakırıp. Mınavul Elmir aday ejenin dastar konu çaçılıp, bolboso barçınday bolgon ağamdın bar peylin açılıp. Turgan gezin ırdayın, konoktorgo göңülün burgan gezin ırdayın. Atayın ırdayın dep gelip, ozumdun açıp turbayın. Irdagıla desenger ırdogo kalkın ırdayın. Barçın ağa kaydasın, beri gelip koysoңuz özüңdü balaң sayrasın. Handan önördün susun boyloylu, bu vakit degen tar eken, hanı uçurup bekir koy boylu. Жалғыз келбей апамды да ала келсең болбойбу. Алдағы құттықтосын угуп менде мага окшогон, сайратып алсын торгойду. Албетте мына бүгүн бир уулуңдун үйлөп байеке жаткан кезиң сүйүнүп. Aruvaqtan aytarım уулуңуз tursun iyilip, gelinin tursun jügünüp. Anam bir jıl ötüp ortodon, nevereňiz aldığınızdan tozup çıksın jügürüp. Ardayım uşunu surayım Kudaydan, tilegim bersin Kudayım. Jaratkandan уулуңузга men da jakşılıkты surayın. Hiç kaçan tepselemesin bul ömürdün ılayın. Yemesen уулуңa köngörgö, ak dilden ırım surayın. Beri jakta turgan
Meni qarab turbayбы, beri жақта жұбайың. Анары қарап алса, бала тарап biraz тарттым мұңайым. Емесе силерген ақ тілден ырды сұнайым. Қармашып дайым жүргілі, біріңді бірің ардайым. Жандашып дайым жүргілі, еліви сыймық танучу. Болғылады ойым үйгілі, анандағың айтарым. Бекем өмір сүргілі, жаның ардайым, есен өмір сүргілі. Болбосо біріңді бірің жандашып, қоныңар бекем қармашып, анан жашоо деген татал дед кетпегіле жардашып. Болбосо бүгін үйлөндіңір, Құдайым өзі жалғатып, ананда ақ тілек айтып тұрбаймын, ақынын мендей сайратып. Болбосо жеңең уғыңыз, Байкеме көңіл бөрбөстен азырмаға көңіл бұрыңыз. Анткенің ақындар деген білесіз оңой емескен бұ жұмыш. Жалбарып туа құлычу біста жаратқандың құлыбыз. Алдыңызда біз сізден алқыны вырдап тұрыбыз. Анандағы, жаныңдағы жолдошыңды ардайым. Сыйлаған қыстан болығыр. Болбосоң ұлы күчү дегенди тыңдаған қыстан болығыр. Bir öne dağı jamandı kılbagan kızdan bologur. Jaşonun jakşı jagına güreşken kızdan bologur. Jürögüne imandı tünötken kızdan bologur. Kavagına karjabay gülösken kızdan bologur. Anandagın aytarım 10 bala töröp berem dep, 20 töröy delem dep, janыңдағы жолдошуңду жүдөткөн кыздан bologur. Anandagın aytarım Adil mening uğunçu, beri qarap turunçu. Beri qarap tursanız sizge ırlarım var sunulçu. Töböң жетсин bulutqa, ардайым улдан bologur кереги тийчүң улутqa. Анан жаныңда жубайыңдын бетин өбөмдеп апаңдын таманын өп кызмат кылыштың эч убактан унутпа. Айтайын ырдын салмағын, айтпастан ойдың қамғағын. Анан апаңдын таманын өбөмдеп жатып байқабай мынау атаңдың таманын өп албағын. Албетте тамаша болдың ырларым, қағылайын ежекең еми сіздің ырдайын ырымдың еми тыңдағын. Мен енелерді көргөндөн ар убакта сүйүнөм. Enеler üçün düynödön ergimin da жүгүрөм. Эгерде düynödön эне жок болсоң, албетте жандан түңүлөм. Анткени Жеңишбек агам айткандай, düynödön аял жок болсо биз көргүлүктү көрмөкпүз. Идиш аяк жуйбуз деп балдар сууга чөгүп өлмөкпүз. Ошон үчүн энелер аман болгун деп тилейм. Балдар үчүн ардайым, карам болгун деп тилейм. Анан дагы айтайын, ятайын келген кейін тизгинди кантип тартайын. Тийиштүү жердиң айткан соң эми тизгиндиң артка тартайын. Куттуу болсун тоюңар, кабыл болсун бул жерден ак тилек айткан оюңар. Атайын ырдап келдим даңаны да кабыл алып коюңар. Болбосо эки жашкан ардайым, жашоонун каалайм жарыгын. Өзгөчө балдар болушсун өлкөгө кошкон салымын. Анан дагы айтарым ушул жашоонун каалайм аныгын. Кылымдар эң өмүр сүрүшсүн, экөөтен кыр кылбай бутак тамырын. Öyle, kol çalkıyolu. Rahmat, Talakan Çoğalı, buna Yıldız Bekleyen bizden